Horas ma di hita saluhutna. Untuk Joel dan Junita. Ini kami dari seksi sekolah minggu dan guru sekolah minggu serta adik-adik dari sekolah minggu. Tadi sebagian sudah ada yang pulang karena ada kegiatan. Jadi tidak panjang, kami ucapkan selamat ya atas pemberkatan pernikahan kudusnya. Jadi doa kami untuk Joel dan Junita, jadilah keluarga yang saling mengasihi, ya. Ketika satu jadi api, yang satu harus jadi air. Ya, jangan dua-duanya jadi api ya, nanti bisa terbakar. Jadi biarlah saling meredam sehingga kasih itu senantiasa menyertai keluarga kalian. Pesan dari adik-adik tadi, semoga sehat-sehat selalu dan cepat dapat momongan. Itu deh, biar ada adik sekolah minggu katanya. Oke, itu dia untuk Amang dan Inang. Selamat dari guru-guru sekolah minggu dan seksi sekolah minggu. Mauliate ma di hita, horas. Saonari tu Ina Debora. Syalom. Horas. Loloan na marlas ni roha, na marsihalolongan. Puji Tuhan, di sini kami punguan koor Ina Debora datang mangalusi gokhon dohot joujou muna ito eda di acara pemberkatan nikah dan resepsi pernikahan paraman kami, Joel Paskalis Silitonga dan inang naposo kami, Junita Cindy Claudia Nainggolan AMD. Untuk itu kami mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai dan kepada ito dan eda, serta keluarga besar Silitonga dan keluarga besar Nainggolan. Ito eda, puji Tuhan untuk berkat Tuhan yang besar untuk eda dan ito, di mana pada hari ini paraman kami sudah berkeluarga dan maen kami sudah dulu berkeluarga dan sudah manjalo pasu-pasu dari Tuhan, maranak dohot marboru. Sehat-sehatlah ito dan eda, panjang umur untuk menuntun, membimbing angka pinomparmon. Untuk keluarga baru paraman kami dan inang naposo kami, selamat berbahagia dan selamat ribut rukun. Kenapa saya bikin ribut? Karena kalau keluarga itu setiap hari harus berdiskusi. Berdiskusi dalam banyak hal untuk mencapai kerukunan dan kedamaian. Pesan dari Punguan Ina Debora kepada kedua mempelai, buatlah keluarga ini tempat pelayanan keluarga di mana Tuhan Yesus yang menjadi penguasa dan juru mudi bahtera keluarga yang baru ini, serta firman Tuhan yang dibaca dan yang didengar, disukai, dilakukan dengan setia. Eda ito, sedikit ada anggaran dari Punguan Ina Debora. Kiranya eda dan ito serta keluarga yang baru boleh menerimanya dengan penuh sukacita. Terima kasih. Mauliate ma di Tuhanta. Di amang, kita sudah lama berteman. Mungkin udah ada dihitung-hitung 20 tahun kali, Amang, ya. Dan si Joel ini dulu masih kecil, saya suka bercanda. Saya nggak sangka hari ini udah berkeluarga dia. Ya, Joel, ya. Luar biasa emang Tuhan berikan berkat. Jadi, Nang, Amang, dison hami sian punguan Ama PHD, pertama sekali kami ucapkan selamat berbahagia. Sialana i bagasan mulai terhitung diberkati si Joel dohot Inang boru Nainggolan, nga saur matua ho, Amang. Ate, las ma roham. Sipata hita mangkatahatai, sadihari pe naeng mangoli anak on. Alai ditangihon Debata do tangiangmi, Amang. Ate, Inang da, jala saleleng on, huboto hami do manang songon dia perjuangan ni Amang dohot Inang di saluhutna angka na manipari ngolu on. Alani, margogo ma, Inang, sai hatop ma dapotmu na sininta ni roham, di andorna parumaenmon dohot dilehon Debata di nasida angka pasupasu. Jadi sidohononku tu ho, Inang, godang do problema na ialami ho di angka na salpu. Alai sai hudok do tu ho, tu Inang, Basa do Tuhan i. Nyatana sampe sadari on hubereng sehat inang, luar biasa berkat Tuhan yang inang terima. Dan juga pada saat ini inang sudah marparumaen. Inang da, las ma roham. Dan kepada Joel, ya Joel, kita sering bercanda. Dan saya sangat bangga melihat kamu pada saat ini sudah mempunyai tanggung jawab, sudah diberkati di gereja, menjadi keluarga yang baik. Lihat perjuangan bapak itu, jangan dia bikin tersinggung sama mama ya, terutama tu inang boru Nainggolan, malo-malo ma ho inang marsimatua. Na burju do simatuam on. Au nga hudongani manang bar 20 taon. Huboto do manang boha pribadina. Jadi alani i sian hami ama punguan PHD, selamat ma amang di inang boru Simanjuntak, amang Silitonga, nang songon i si Joel dohot inang boru Nainggolan. Songon na tapatupa ADRT-ta amang, pasahaton nami ma annon i. Otik so sadia, las ma roha ni amang dohot inang. Sai Tuhanta ma na mangalehon di hita angka las ni roha. I ma na boi tarpasahat hami ma amang. Horas ma di hita saluhutna. Ia, na manimpuli ma, pinasahat ma tu amang pandita. Oh ia, jadi on ma hami amang, inang. Nang songon i tu pengantin na sian hurianta. Songon dia pe na pasahat hami angka asi ni rohanami di na laho manumpahi ulaonta di bagasan tingki on, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma na boi pasahat hami sian tonga-tonga ni hurianta. Mauliate ma di Tuhanta.